Lŏm kơkuh bơni ană tring ƀôn lan khăp eng. Abih bang mơnit anai, kâo kiăng pơdah ră ruai kơ tơlơi pơhing, phrâo kơ pul kơ mơi hmâo mă, mơ̆ng čar tač rơngiao, lĕ pơdah kơ ană tring ƀôn lan plơi pla ta. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah, lu yơh ta ƀuh ƀơi lŏn anai, tơlơi truh phara phara. Yua anŭn tơlơi truh phara anai hiư̆m pă lĕ, yua dah abih bang bruă ta ka ƀu thâo mưn, ka thâo kơčưm ôh kơ tơlơi anai, yua anŭn tơlơi truh. Mrô sa ta hmâo tơlơi rŭng răng. Mrô dua ta đing tơdruă. Mrô klâo ta pơkah phung. Mă tơlơi ta đing anai yơh, ta hmâo nao jơlan tơlơi pơkah, met wa, ană tring, ană mơ̆n ah. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng ră ruai. Blung hlâo, kâo bơni hơơč kơ abih bang ană tring, tar ƀar anih ta ƀar kwar ƀing ih hmâo tơña. Kâo hmâo pơtă kơt ôh, kâo čuh lŏm tơ ih tŭ lĕ tơnap tap, ƀing lŏn čar Việt Nam, lĕ ƀing tŭ kơdŏp tơlơi tlâo. Samơ̆ lĕ hmâo tơlơi anai lŏ kiăng kâo pơtă ră ruai, pơdah kơ brơi met wa, khua mơduôn ană mơ̆n. Brơi tơ ih ƀuh klă thâo pơñen lĕ răng drơi jăn tơ ih pô. Lĕ abih bang kơ bruă hơdip lŏn anai. Yua dah bruă anai lĕ, bruă hăng tơlơi geh kăl tơlơi hiam ană mơnuih anai ƀu djơ̆ mơguah ƀôdah tlam. Ƀu djơ̆ ha hrơi, ƀôdah ha mơnit ôh. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng ră ruai anai lĕ. Kâo ƀu kiăng ră ruai lĕ hiăp mơgao kơ rĭm čô kơ ană mơnuih ayŏng adơi plơi pla ta tŭ hmư̆ ôh. Tơlơi kâo ră ruai anai lĕ kiăng ƀing ta thâo mưn, ƀôdah kâo hmâo lĕ ôh, ƀôdah hrơi ki, ƀôdah hrơi kơdih ñu kiăng. Tơlơi kiăng ră anai abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Hăng dŏ giăm hăng ƀing ta đôč. Yua hơget lĕ kâo kiăng lĕ dŏ giăm ƀing ta lĕ. Tơlơi anai lĕ brơi ih thâo. Rĭm čô kơ ană mơnuih ră anai pơdŏ čar Mi dih. Tui ñu hmâo brơi pơdah tơ kâo ră anai. Ƀing arăng kiăng iâu pơƀut phung ană Jrai. Rơbê yua hret ta rĭm anih tiểu bang. Lĕ tơ̆ng anăp anai lĕ, yua dah giăm hruh truh hrơi arăng nao črông sai pơƀut ană Jrai ƀing ta. Yua anŭn đưm đă ră hlâo dih ană Jrai ƀing ta tơwăl ƀôdah hiư̆m pă. Đa hmư̆ lĕ nao gah Kampuchia. Lĕ tui gah sang Russia yơh. Ta hmâo tơlơi tui, lĕ sang Russia tơlơi tui anŭn ta čơmŭt pơ anŭn. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh met wa ană tring ƀôn lan ah. Tơlơi anai lĕ tui kơ hmâo lĕ lu wơ̆t lĕ. Sang Russia lĕ čar gơ̆ ƀu djơ̆ liên quan kơ ta pô ôh. Kampuchia hăng ñu hăng ta lĕ jing tơ abih bang bruă ta hăng ñu jing mơnuih jir kyâo. Đôč ƀu djơ̆ hăng amĭ ama ta ôh. Jing ta lĕ jir kyâo ta thâo lĕ jir kyâo dah ta tơnap ta tơki pơ ñu ñu tŭ jum ta. Lĕ tơ̆ng kĕ krê ta, wai lăng ta mbĭt ta dŏ kơdŏp pơ čar ñu anŭn. Yua anŭn mơ̆ng thun sui thun yun blan lĕ, mă mơ̆ng thun 2004, lĕ thun 2005 lu rơnŭk yua mơ̆ng thun dŏ hơdip anŭn. Hmâo met wa, ană tring, plơi pla ta, nao hŏk kơdŏk nao ur krao nao hŏm mbĭt. Kiăng tlưh hĭ, kơ lĕ tơpul kơ Hun Sen. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng tơpul, tơpul Hun Sen kâo hmâo mă báo anai lĕ tơlơi hră čih thưr anai, čih anai lĕ. Kơ tơlơi anai. Hmâo mơ̆ arăng mŭt kơ pơmăč kơ ană Jrai ƀing ta, ƀơi anih Kampuchia, lĕ abih bang bruă ƀing ih. Pơkơdơ̆ng lăm čar ih pô, lĕ pơrŏ plơi nao pơrŭng lăm čar ƀơi anih Kampuchia. Yua anŭn tơlơi anai anai ta ih thâo anai, tơdah ih tui dlăng, tui duah, ƀing arăng hmâo čih. Anai lĕ báo chí mơ̆ng thủ đô Phnom Penh. Ñu hmâo brơi, dah ƀơi arăng thâo pô pơkơdơ̆ng. Ñu iâu tơdah pă lĕ Việt Nam lĕ tờ báo ñu iâu anŭn an ninh trật tự Campuchia. Ñu dịch tiếng Việt. Ih thâo. Yua anŭn ta pơmĭn lăng abih bang bruă ñu hiăp anai djơ̆ hơget lĕ. Anŭn tơlơi anai ta kiăng hrăm. Ta dlăng abih bang bruă kơ̆t phương hướng ta nao. Boh klă ñu lĕ hăng tơlơi djơ̆ sĭt nik. Ta khŏm mơ̆ ƀơi ta tơbiă, ta khŏm hiăp kơ anih ta tơbiă anŭn. Pơ ta tơbiă mơ̆ng lŏn čar Tây Nguyên, lŏn čar Việt Nam, lŏn ala mơnuih phung djuai hret ta dih. Samơ̆ tơlơi pơhiăp ta tơbiă anai lĕ kiăng anai pơčeh ƀơi Kur. Yua anŭn ñu ƀu găl ôh met wa ană tring. Tui kâo ƀuh anai báo chí arăng brơi anai kar kaĭ mơ̆n. Yua anŭn mơ̆ kiăng tơ̆ng tơlơi phiăn quốc tế kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi phiăn quốc tế ñu mă bruă ñu ƀu thâo kah phân biệt tơpul anai, tơpul adih ôh. Ñu mă bruă hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Tơpul ƀai hăng tơlơi hur har. Tơpul ƀai arăng ngă sat sĭt nik. Ră anai, anŭn ta ƀuh ră anai, ta ƀuh ta lĕ lŏn čar ta Việt Nam ta arăng ngă sat tăng tĭt. Lĕ mă krư̆ čăm piêng ka ôh met wa ană tring. Tơlơi arăng ngă, tơ čar arăng tơlơi nong blah ngă. Tơlơi rŭng răng lu čar Afghanistan, čar gah Trung Quốc, Tân Cương, lĕ gah čar Hồng Kông, lĕ gah anai, brâo anai dơ̆ng lĕ ƀơi Myanmar. Đuaĭ lu čar đuaĭ gah châu Âu dih. Kiăng xin quy chế tị nạn. Yơh. Lĕ dơ̆ng ră anai Việt Nam ta, ƀing tơpul ană čri pê djuai hrĕt ta, Yuan pia người Thượng. Người dân bản địa ta lĕ, rơkâo hơnai lĕ. Nao pơhiăp ƀơi anih kŏ prŏng. Samơ̆ anih kŏ prŏng lĕ ñu lĕ ƀơi anih kiăng pơbĭt, pơƀut rĭm tiểu bang, lĕ răm sa boh tiểu bang lăm sa čô, pô khưng bruă, nao pơtum. Răm ngă bruă. Anai rơnŭk hlâo dih Mi lĕ, ñu hmâo tĭng kê kơ lĕ, thŭn thâo mơ̆ 68. Yua anŭn 68 biă mă ñu Mi ñu ƀu rup đuaĭ ôh mơ̆ng čar Tây Nguyên ta dih. Lŏn đăp ngơ ta dih, ñu hmâo rup, ñu hmâo kơdŭn klĕ ôh. Ñu kiăng tŭ, ñu kiăng tŭ, ƀơi anŭn lĕ ñu kiăng xây dựng brơi kơ ta. Prăp met kiăng krê brơi kơ ta, ngă pơ sang anŏ, pơhrăm ană čri pê ta, yua kơ ƀah mơnuih. Samơ̆ yua kơ ñu rup klĕ ta thâo mơ̆. Ñu tơbiă klĕ lĕ yua hmâo ană čri pê ta. Ană pô phŭn pô lŏn ta ƀuh kĭ. Lĕ dơ̆ng kiăng krê hĭ pôl Mi. Yua anŭn Mi hơnai lĕ ñu hmâo, ñu huĭ, ñu mơ̆, ñu huĭ soh kơ tơlơi phiăn. Ră anai hơnai lĕ ñu hmâo yom thưr kơ ană čri pê ta. Tŭm tŏ anih tiểu bang. Ƀing tha kŏ tha, khua plơi. Kiăng nao pơtum ƀơi anŭn. Lĕ dơ̆ng ruă ruai kơ lĕ abih bih bang bruă hơdră. Tơpul arăng kiăng mă bruă ană čri pê ta. Mă mơ̆ng rơnŭk Việt Nam hlâo dih, hmâo tŭm hrăm ar ƀing ñu ƀuh thâo leh. Rĭm dơ̆ng, pô čar Prăng, arăng kiăng pơkra kơ ta lĕ, kiăng tŭ djă hăng tơlơi phiăn. Ơi yă, ñu iâu tơlơi phiăn ơi yă ta đưm ta ih thâo leh, ană tring, Yuan pia công trình UNESCO anŭn. Ñu hmâo phŭn akha, lĕ dơ̆ng hmâo Prăng, kiăng tŭ ngă, kiăng tơlơi phiăn anŭn, lĕ tơ djru. Lĕ djru hiư̆m pă, tơlơi djru lĕ kiăng hmâo mŭt nôp hăng tơpul kơ ñu. Lĕ dơ̆ng abih bang dram gơnam ƀơi lŏn čar Tây Nguyên. Khŏm djru ñu pah kơ ñu mơ̆n. Snăn anŭn hơdră mơ̆ng anŭn anai, Việt Nam ñu lăng hơdră anŭn ƀu dưi ñu kơdŭn lĕ ƀơi anih čar Mi. Anŭn truh 2020, 2021 lĕ, Mi ñu thâo kơ tơlơi hlâo dih ană čri pê ta kiăng đuaĭ kơ. Anŭn anai mă ră anai dơ̆ng. Nao hăng ñu iâu pơƀut hĭ ană čri pê ta, yua ană čri pê ta sui thŭn leh dŏ pơ dih. Lu mă ană čri pê ta dŏ pơ dih leh mă mơ̆ng thŭn 2001. Biă đuaĭ yua lĕ tŭ juă. Yua arăng čăm piêng, yua arăng čuh sang anŏ. Mơsĕ anŭn ƀĕ wa ayŏng adơi ƀôn lan, anŭn ta mơ̆ng hrơi anai ta abih bang bruă, ta krăp lăng. Hăng tơlơi kơ ñu, tơpul kơ ñu mă bruă. Tui kâo pô, rĭm čô ayŏng adơi, čri ngŏ, čri yŭ, lĕ kơ ƀing gah kơ Dak Lak dih, ñu pơdah abih bang bruă hơdră, pơdah kơ hơdră anai lĕ. Kiăng tui hăng tơlơi phiăn arăng brơi kơ mơi pơdah đôč. Lĕ tơlơi truh ƀôdah kơnh hăng ƀôdah ki. Mơi thâo lĕ kơnơ̆ng mơi hră thâo hrơi, arăng lĕ hrơi ki ƀôdah hrơi dih. Ƀu hlơi kiăng trŭn nao mă bruă, mơi kơnơ̆ng pơdah đôč. Lĕ tơlơi tui, blan anai lĕ blan dih. Mơi ka hmâo lĕ trŭn ană tring ƀôn lan ƀôn lan kâo pap ñe. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng răk lĕ hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, leh dơ̆ng hmâo arăng bình luận kơ lĕ tơ ñu, hăng ñu hmâo pơdah ƀơi anih quốc tế. Yua anŭn anŭn abih bang tơlơi čih pơdah ƀơi anih kơnưl kŏ prŏng, leh dơ̆ng ruă ruê hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, leh rĭm gưl kơnuk kơna pul Yuan ñu hmâo pơdah hră, leh dơ̆ng pơdah djru lu kơ ană čri pê djuai hrĕt ta. Anŭn ră anai kơ̆t ñu djru, ñu pơhrăm arăng pơdah, brơi ñu pơdah kơ ană čri pê ta. Yua rĭm thŭn, rĭm blan prăk arăng djru soh kơ ană plơi pla ta. Anŭn ñu pơdah kơ̆t, ñu pơdah kơ ană čri pê ta, ñu lĕ brơi ta, ñu lĕ djru bruă ngă. Leh dơ̆ng ƀing rin ƀun hmâo tơlơi mă prăk, tơlơi rơmô. Leh dơ̆ng ñu lĕ ngă brơi bruă đang kơsu, brơi kiă kriê lơ rưng, leh dơ̆ng ngă đang kơsu. Kiă tơ mơnơ̆ng dơ̆ng tlĕ, kiă tơ mă bruă ñu iâu công ty hạt điều, leh dơ̆ng công ty Quy Đức, công ty Hoàng Anh Gia Lai. Lu mă bruă djăp anih, hơnai ană čri pê Tây Nguyên ƀu hmâo tơlơi kơƀah ôh. Mơsĕ anŭn ñu lĕ. Leh dơ̆ng ñăk leh dơ̆ng tơlơi đaŏ ñu lĕ abih bang bruă hơdră. Gơmơi hmâo brơi tơlơi rơngai, ƀu hmâo pô hlơi kăn tơlơi đaŏ pô hlơi ôh. Yua anŭn. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan, kơ abih bang hơdră kơ ñu pơdah, kơ tơlơi anai ta ƀuh. Ñu kơnơ̆ng plŏm plơr, kơ ƀơi anăp kơnưl kơ prŏng đôč. Yua anŭn arăng đa nanya kơ ñu, yua hơget lŏn čar Việt Nam hmâo pă kơtrĕč tơlơi đaŏ. Kơtrĕč tơlơi đaŏ lĕ, ñu pơdah ƀu brơi ră anai lĕ. Gah tơpul đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đêga, ñu ƀu brơi ôh. Leh dơ̆ng, kơ tơlơi đaŏ sa dơ̆ng, Hội Thánh Tin Lành Mơ̆ng anai, dua. Mơ̆ng anai ñu iâu Hội Thánh Tin Lành, mơ̆ng anai ñu iâu Trung Bộ anŭn. Ƀu brơi ôh. Leh dơ̆ng, gah tơlơi đaŏ Phật giáo Hòa Hảo. Hmâo pă mơta. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan ta ƀuh. Lu mơta. Kơ tơlơi ñu ƀlŏr kơ ƀơi anăp arăng, arăng pơdah hră abih bang, hơdră kơ ñu mơ̆ lĕ. Kơ tơpul kơ prŏng dih. Anŭn hơnai arăng trŭn, tui tơm brơi tơm dih, ñu kơ abih anai lĕ mơ̆n ngày 20 lơ 25. Arăng trŭn, arăng tŭm tôm ƀing tơpul djă bruă. Anŭn anai ñu tôm ƀing tơpul djă bruă anŭn lĕ hiư̆m, tơpul djă bruă arăng lĕ kơ ñu ƀing tŭ bruă anŭn lĕ jing tơlơi lŏn čar anih, anai jing pê ta ka hmâo tơlơi rơngai đaŏ. Yua anŭn. Yua anŭn arăng pơdah kơ lĕ pơtih hơnai, arăng tui lĕ kơ lĕ ñu. Čơ̆ tơdah ih lĕ hmâo tơlơi rơngai. Brơi ană plơi pla tơbiă. Tơdah ih hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn ñu ƀu khĭn hơ̆ kơ tơlơi kơnuk kơna. Kơ đảng cộng sản Việt Nam ñu ƀu dưi. Ñu ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi anŭn. Ñu lĕ tơdah mơi ih ngă anŭn jing hmâo pha ria ih soh tơlơi phiăn lŏn čar kơ mơi pô. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp jing ƀing arăng pơdah kơ lĕ tơm hơdră. Arăng mă bruă, leh dơ̆ng brơi ƀing ană čri pê ta dŏ čar rơngiao dih, ñu dŏ čar rơngiao dih, ñu khŏm gum gôp, leh dơ̆ng ruah čun pô tơpul djă bruă phŭn. Tŏ mơ̆ng hrơi anai, met wa. Anŭn ta ƀuh ta hơ̆k mơak, yua ta, kơ ta hơ̆k mơak, ta hơ̆k mơak, ană čri, čri ta tui ta ñu lĕ anŭn lĕ. Ƀing ñu kiăng mơi ruă ruê anŭn lĕ, dah anŭn lĕ, jing ană čri ta pê ta jing hmâo pô phŭn. Pơala, pô kơ bruă ană čri pê ta mơar. Pô hmâo phŭn mơ̆ tui mŭt hrŏm anih, pô kơnưl prŏng, mă bruă. Yua anŭn. Anŭn rĭm čô, rĭm plơi, rĭm kwar. Ta tơčah mơ̆ng tơlơi anai, arăng trŭn hmâo tơlơi anai. Tui ñu lĕ mơ̆ng anai pơ anăp, ñu hmâo ngă sat kơ tơlơi đaŏ. Ră anai čăm ñu lĕ hmâo ngă sat tơlơi đaŏ ôh, sang tui hăng kah anih huyện Ia Grai. Ñu tui sem tui duah, leh ƀing tơpul djă bruă, tơm ƀing djă điện thoại. Chia sẻ Facebook anai dih, ñu quản lý chặt chẽ rồi. Mơsĕ anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah, mông anai kâo kơkuh bơni abih bang tring ƀôn lan kâo hmâo mơnit mông, kâo ră ruai dơ̆ng, tui kâo hmâo lĕ, yua dah mơ̆ng anai pơ anăp. Mă mơ̆ng lơ 24 anai, 25 anai, mơ̆ng anai pơ anăp, arăng pơƀut ƀing ană čri pê ta, ƀing dŏ čar rơngiao. Rĭm čô tiểu bang, lăm sa boh tiểu bang, pô djă bruă, sa čô, ñu pơgôp, hăng kơnưl kơ prŏng, yua dah hơdră anai arăng pơtưm hlâo leh. Mông anai kâo hơ̆k mơak abih bang, ƀing ih kăp lăng kâo bơni ta ƀă anih, ta ƀă kwar kâo pơčih, lăm tơlơi ruă ruai.